reading may deso na sa tamulay ulota molo tungadong dupeyak kana dikode nungabe aboy dosroha olo diatur barisan sautik tusod di pagajang do pagon boy do pedo iya dosa song natarida iya apa dosrota buah hita ido jadi maulai teman itu hatta maulai teman yang dihita saluhna tarlumo bima dihita saluhna paparan deputa borsa junjungan silaban suang-suang boru nami bere do ibe bere nami saluhna di bagas satikyon naing mulatama diaka ulota ima nalau manggarar sulang-sulang nagok kita tuh laulata marga manalu sialani hita disosaluhna marpungu mehita lau majalo tuani godang dihita di bagasa sadarion sialani dos marohata tamulai ma diulota amang namalo nami ala naing mulan nami ma diaka diulau nami di bagasa tikyon mangidu mahami tuhamuna namalo nami baik damang ma godang alu-alu damang ma tu amat debata asa anggiat dengan ulau non sen nama mulai saat nomani pulian nong alu-alu damang ma nunga dia alu-alu damang tu amat debata alu-alu damang ma tu amat situ na torop suang-suangoni tu akana tua-tua nami na adong di hutau maula te mari hamuna ala naing ma marmula done na nauli marmula na dengga naing mula nami ma diulon nami badamang ma godang mula mulai nunga di damang godang mula-mula naing marsoba maham itu amat tade bata do tu situan atau robon badamang godang sobai maula tema dia muna pada nami alai wala hata majotu hamuna kai foto nami do lai nami molo tungjo halok kami mangaliat di bagasa tikyon hok majamu dari ngamuna kalai kaito asa ulah jutuk kami bedamang ma asal lihat penggabian lihat perorasa dihami nomor doma tubuh do akan nomor boru berbere saluhna tarlumomi ben yang kini ba asal lihat penggabian perorasa bedamang ma godang liati
Salani ma diamuna par musik nami. Baik damang ma godang marmemei. Asa humeme hami do sipatu pauna di tangan do tangiang. Tua mata debata asang giat martindono anak martino boru. Di anak do parumen nami. Baik damang musik na partusi. Jadi songoni mari hamuna bana suhu nami molo tumpe songoni nabu tarpatu pahami
upasatami tuhamuna memenauli memenadenggan satu hatta anggiak madi pasu-pasu Tuhan tunauli namai pakemuna tubuna suhu nami siduk boti mahami ajadi songonima di hamuna rajani boru nami alanunga sikop siak kami hula-hula muna upasatami ma pertikianot tuhamuna rajani boru nami mulai tema di Tuhan, mulai tema di rajani hula-hula nami mereka silaban ala di pasak tulang nami do hami kaborumuna disoni do di tulang nami do di lenami do inang bau nami naro hami pargelengamu neng manoba-nobahamu otik susah pendong soba-soba nami las marwani badamu las marwani todemu butima siguk goti mahami diamu permusik nami dinaro hami manobba huda-huda nami tulang nami marga silaban bakamu majo musik nah bartosi maulate
Jadi songoni mah raja ni tulang. Hula-hula nami marga silewat. Doakan na tulang nami. Tung songoni pe sobbani hum nami. Akapar kilangmu. Las marwani badan ni tulang. Dok na tulang las marwani todimu. Sigut goti mami tulang na tulang. Mulate. Mauliate madi amuna kerajaan yang baru nami. Ima detikio dinarohamu. Mano-mano pahami. Tung takas dehu berek kami kerajaan yang baru. Sian ias nirohamuna sian uas nirohamuna imadina rohamu madda botok kami manopa pahami dibek kamuna doa kerajaan yang baru sian hasil nani ulamunai lau madda botok kami petong martangi yang mata mata debata anggiak dilihat Tuhan debata madi hamuna kagabena nenula tu sinurna papahana tu horasna zolma dilihat Tuhan madi hamuna habis suhur do hai pason tarlungo bima gajang niumur asa boy diulau nak kananing rodope bohita marsedo padopa dia kana marhula-hula namang marhula-hula marboru tung songoni pe hatanami song makalaso di haroro muna kerajaan namang boru las marhamuna salhuna sidok bodi hama kerajaan namang boru ditabani ala nunga rohamuna manopano pahami kerajaan ula-ula muna hami pe kerajaan namang boru radidu hami ro lau mana beda-beda hamuna mantangang yakuk kamuna salukna tu amata debata asanggia di lau tua di hamuna hahi pason mengaradi makarajani ang buru nami do iboto nami sidok boti karajani ang buru Mulate raja ni tulang. amang nama lo nami asa hutang yakuk kami usabi-sabi kami kaburu namion beda mang mamusik nohobar tusi
Jadi sunguni madia munak kerajaan emang borunami na borunami putonami molotung pesongoni sabe-sabe dalam nami dui martangi yang tomata debata asang giat dilio Tuhan dia munak kagawina niula tu sinurma papahana tu ibas nazolma tu gajang nama kamor muna akarajaan emang borunami do na borunami anggia ma disahaput Tuhan tami Tuhamuna salhuna borunami siduk buti mahamek kerajaan ni ang boru situ nama. Jadi mula tema di tulang nabi dok dinat tulang nami dok inang bau nami sudah mamu kerajaan hula-hula nami marga silaban dok tulang nami naroh hamu mana bede hami perkelengommu asir rohani Tuhan dileom mapajang dumur dak katulakku gawe makan dilula dia katulakku soni akaleni ba kana parsekolah akan aso dapok karejo se dapok karejo mai soni mahata sakami raja ni tulang nami na ilmu pasu-pasu tu hami wapu hami mai martong ali jabu buti ma tulang nami maula te raja nang bro songoni ma dia amuna namalo nami ala nunga sakko hami dia kana maruhula-hula baru di bakasatikyon songonata nama dua mana dokon tinahun na tio binatu panuhatan baik panggian di boras baik damang masih tio padung matu hasatan asal kok kami tulu hali hata horas jadi songoni mari amu boru nami tongma mangaradi hamu dison asa tomu di haroroni hula-hulata hitape hasuhuton ta atur mabarisat dison asa tajau hula-hulata songoni mari hamuna hula-hula nami manalu sude rombongan ala nunga sikop pami dia kana mardonga tubuh marboru marbere saluhuna pasatami ma pertikiano tu hamuna hula-hula nami manalu do rombongan sekalian dodok katulang ta bapao sekalian dodok katulang ta dia antem coklat anong manong tahu anong do pinasa ma tu amuna hula-hula nami marga manalu hitape ta atur mabarisa di somma hita di som majalo di haroro ni hula-hulata di somma di som di julu ma imana do anggiboru ma di julu nyon pasatami tikitu amuna tu hula-hula nami manalu satabi di amuna kabona tulang nami saluhu namolo tungpe perjuluhu gurau kami hula-hula nami marga manalu dungat tubumuna dang na mangorui sangat muna hami akarajani tulang alama merek tepak mahita itu molo tu perjulu hula-hula nami manalu jauh kami lasmar hatta saluna sidok bodi akarajani tulang jadi songoni madihita asuhuton parboru halanong roju joni amang boruta asa siap pita asuhuton parboru songoni ma di hula-hula nami bona nyari bona tulang-tulang sahat hula-hula persiat asa tapak mahita saluna tarlubobi ma di raja ni hutanami songoni ma dohot di pemerintah setempat acara pak maita amang raja nami tarlumubi ma
di dongan tubuh nami nah dapat to kami na di luaton boru bere asara pak masuk mahita di tu bagasan ni bagas ni amang boruta soni ma di pinabua tu hamuna dongan tubuh nami na di luaton. Dihita mereka menalu narong dile siringon alanunga ro gora-gora ni dunga tubutan na siya sibolga songoni nang boru bere ibe bere ni menalu narong dile siringon doho ni siya luar pe na siya jaji asara pak mahita kabang boru dunga tubu alanga ro gora-gora ni mang boruta bajowita asara pak kita asata tur barisatta. Hurasa. Isom mate. Jeli rosanam mahita. Aneh, nang mungkin be marputar inato. Lo siapa mainon ya suhuton. Napolai marputar buti masuk kan oke. Jadi hurasa sianon mahita masuk. Soni madihita namar dongat tubuh. Saluhu nama nani udang ni suhuton para parboru asa tapak mahita saluhuna ngawara ni ula-ula ngasiak behamuna. Jadi hita marga manalu narong dile siringon do boru beri tay hutom marong atubutan asa sibolga dipulina mahita marbersi mahita senan do nasiat jaji marbersi mahita senan sanu masuk tay hutom cepudi parjolo masuk kan nong persibolga tay hutom cepudi ate oke Ngasiak berajan ula-ula. sonim Amang namalo nami. Asa hutu-hutu ngami di haroron ya keraja ni ula-ula nami marga manalu. Bedamang musik na hobartu si. Paano mo naman na eh. Kita berkenalan dengan Singo.
Kurasahami amang buru alahami do na songonido babia dihita saluna tabi ke suara amang boruta alamanotor rin na boruta siap manahita siap do amang boru Gabe maraja ni ula-ula. Malotung songoni pekka raja ni ula-ula. Wala ati godang mariamuna. Rajai mama mita. Aka godang na bartusi. Sidok boti raja ni ula-ula. songoni madia muna amang parmusik nami alanong sahat kami tutongan ni bagas ni amang boru namion nungan akongan di bayan nasida parmemeatu hami hula-hula nasida dison jala patortoron nami ma boru nami bendamang ma musik nahom bartusi
sone mamang boru tung songoni pe na buih baik kami bunga-bunga ni tangan muna siang gia menyatu tujuan nyaron mama semasu amat dari bata setu adong na dihami akasi raja ni ula-ula muna asa buih muse diare akan oleh tanah ubal gabenon nami tu amuna akasi raja ni amang boru nami songon ni dok ni upamani na tua-tua na mandok loma ina silin juang loma sobina buan bahoras mahamuna saluhna na tinggal di hutot terlumumi maka pinoparmuna di pangarat Tuhan soni mamang boru Maula tema di hamuna raja ni ula-ula nami nungatu teka suber kami berjumuna namar boru ya kerajaan ula-ula disikap ni tanyang muna di pasar tamuna dosen hasil nani ula munai marmeme nyon boru modo hela modo paputon maula tema di tuhata siang gia ma dilihat tuhan dia muna kerajaan ula-ula nami tuhi pas nama musaluna dilion kacang nimur pebengeng saruma dua mahamul salu naraja ula-ula nami asado kamuna lau marmeme hami mamuda-mudai hami dope tuare nenengro tung songoni behata nami makalas so dia hararomuna karaja ula-ula la semarwani badan la semarwan todi songonata nama tua marono nami bagok dena namar halto dulu ko namar rubiat hora sematok kami pergeleng muna nama jalo tugadda nama di hamuna hula-hula nami nama ngaleon matutu Sekak ni atar songoni nama katar nabi asak karajuna ulola mari puline mari roa pangiro raja dulu dan ayo di hamu amang permusik nami tinahuin nek netio bina itu panuhatan pendamang masih tio-tio las padu mumat tuah sahatan horas disomma disom songoni ma di hamuna hula-hula nami si mamora bona tulang nami hutagalung bona tulang sinaga bona nyari si pahutar hula-hula namar hamarangi manalu hula-hula ni anak nami si hotang berutu pengaribuan silitonga tabunan siagian silain samosir lubang gaul bajar nahor sianipar siaturi tinabunan siaturi hula-hula nami si majukot nebaho rak masuk mahamwaka raja nami raja ni hula-hula ngawa raja ni hula-hula ngasih kok be aboi hutong-hutong haming ajadi songonima dia nama lo nami asa hutong-hutong hami hula-hula nami si mamora bona tulang si utagalung bona nyari sinaga sudima namar kuar hula-hula nami satu hula-hula si majukot nebaho masuk mamwak kerajaan hula baik damang panomunum nai
kesaksian. Iya. Jadi song lima. Jadi song lima itu. Doto bere. Labatan na molo kamu pedo no pasah tami. Gudang doha mu to hame kana mahamaranggi. Bahame be no katulang mon pugus doha. Gabe raja Jadi nula. hamote nang sudah mau majalo. Na pe Gabe, gabe. Iboto na mionate. Gabe raja nula. Jadi song lima amak paruga pergusi. Paridana susu perlu pendata boroho. Dino mano ko tarono ko doha na botari. Son hami la marmem perkelengon nami. Beda mo majo ala orang diri dohita. Beda mo arang-arang diri.
Jadi song nima tu bere nami baru nami apa lubu bebe to nami. Jadi tu song ni pedalan nami marmeme tu hamuna holan haradi nurohanami rom hami madda foto kamu marhite hite namang garada naguk kamu manang sulang sulang pohopu. Jadi tu masih wega do las rohanami. Jadi marhite hoito penggeng saruma tu mau hakatu tikingaro. Matu tu Parohak penggeng saruma tu mau hakatu tikingaro. Mangarado tinion anak do parmeona kapopumon ala anak gudang do pese manga sekolah to kelengmon Paputodon sarma nang tu mau tora song ni manang tuwere ku borona mi nang kapohopu tung song ni be delan nami marmeme las morin be dan las paroto di majalo di haroro nami anggur hanami nasi nang belgado meme nami ale bahama katulang mon sedang arung kasipatu baon akarum makulon dari ngana katutero je horas ba bere ku do bor kuna majalo teh pas mami na pasaton song ni mahata sian hami tulang muna keseluruhan ho akabaru dengan nami nakahulula muna pe nakingarung dage song ni mapasat kami tu muna mola tema kerajaan ulah-ulah tulang nami saluh nana tulang nami nungatung takasu bere kami dia burjo munaya ka namar boruido namar bere ka tulang anggia madilia tua dia muna ka gajang ni umur tuhai pason asabu hidup hamuna ka tulang nami mangajar-ajar hami to kaulau nauli totong mata ngakok kamuna hami tu kajang na tu sehat na hami sudi tarlumobi mah dia amuna kahula-ula nami tulang nami penggeng saur matua mauna saluhu na pason itu hatta siduk boti mahami kerajaan ula-ula mau ate diskopi kerajaan ula-ula ima ate dus mora ate ko jadi song no pergusi ala nunga siku ulun nami di tikone madina pasatom meme nami tu anak nami song hatane matua dono nami asa siajur mulamu bah badam makudang bu ai si dong. Sayang siang hari
doho Asia Bao kubaga beon ila bumi Kasadung sonaroha Pasandoroki Soaloha Lomo laudia Asing siyako Pasahat matuho Oluki Magolua Oloso adaho Sayang kiat mariho Salelena Asa dunia serah Audo hoto Asia Dio masalelena Lupa sangat matuho Oluki yang mangolu au molong So adaho Sayang kiat mariho Salelena Asa dunia serah Audo hoto Asia Dio masalelena Dio masalelena Dio masalelena Oke, melihatnya akan tulang, natulang Songoni mazo, eddi na sopalan dabu Melihatnya Oke. Pasat kami tuna tua-tua. Ipasi ko Allah. Papudi masotik asata jo akan Sumpay dua nungan sidung Jadi Paraman paraman Soni maju raja ni hula-hula. Tulang godam Marula maju hamu di sir. Tulang godam. Asa lagi. Asa boy dalan. Sapa la jong mai ta jong. Iya, asa ke. Jadi soni ma di hamuna akan namar holong ni roha di hami. Akadonga tubuh nami boru bere. Pari banggoda Suang-songoni nang donga sauta Pari ale. banggoda Dison ngaradi hami karajani donga tubuh. Molotunga donga Pari kana banggoda. holong ni roha. Amang namalo nami. Naik rona maka keluarga nami lamar holong ni roha. Ipajaitan, Pada Pari bang banggoda, musik Ipajaitan. panomon siapa masuk, siapa keluar. iya Oh lain Nung sarang doho di awito
tidak. Asa boy marlas ni roha nasida tujulanon. Atong dibahini itu las maruham majalo da ito dah. Atong ngamak parmuar balong alanik pasahaton ulus pacamok mahami tu ibot nanyon baima musik nahubar tu si. Gabi emang. Ulos pasado, ulos lauli, tiga jangan buo. Pasado kumatu horai sinasabon, pasado kumatu ho itu binaribo. Iro tuduhan, marhite-hite, ulos pasado. Anggiang mahit masih masalah orang-orang, jangan pengen tahu matua hitabe. Anak ginung ngagabe helaku, borong ginung ngagabe paru mainku. Bersihan juang kita dia karena hurang, bature hita dia karena hurang dekat. Sampai siring bersalisia, taulah holong nasihat Tuhan, tadahur maholong namar siha holongan, lepas kudur hitam kudulung tutuan. Firma kopi baul bal kasolo. Firma kopi luju-luju jauh tempat calon itu dah. Maju madok hata, auma. Jadi di boru Asian, boru pangguarakku. Homa boruku dan langsung mengadati teh. Pau pato maburu dan natulunai langsung. Aleho alaya dong namadok molo hatop adong na pinarya na labat adong na pinetena. Jena pinetemu akalas ni rohama. Jala sahat matigo yang kalas ni roha ida buruda. Jadi sonari hubasa tuho ulus pabobok. Anggiak mama bobok anak hodiho ima bobok boru. Ima tutu apa? Aku ni pahupukos yanan daun. Anggiak tujuluan ono pahupukos jol mana bisu jol mana malo. Jol mana hasea di jolot tak terlalu mobi di jolon itu. Ima tutu. Asa anggiak tujuluan ono. Sebagai pedomano dihita. Nagabi si jungjungammu. Ikon nagabe insinur dohot corok kaduan burjuho mar tangyak tutuhan burjuho mar minggu burjuho mar hula-hula burjuho mar dongat tubuh burjuho mar yanakon unang dituruho halak ate asa dapota persaulian on pahupukot tujulanon dah sok songoni doh helah agiak matujulanon dapotan akasa akalas ni roha hamu anggiak gabe hamu tujulon gabe di anak gabe di boru gabe maduma gabe mamora gabe di salut akas las roha asa anggiak songon nidok nina tua-tua asa takas mapur betakas anak kola takas mahamu maduma makasam mahamu mamora anggiak tujulon jupang na jenal hamuna dapot na diluluan muna tulus akas sinakat ni rohamuna asa boy dapotan akas si gabe-gabe hamu mardong Allah sini roha atong dibaheni apa mai disabubu muna buat dia baramuna jala apuammu mai hata pasu-pasu nabi nasa ni saluhun nasa hula-hula muna apuammu mai martongan ijabu atong buru hasiatku sahak manaudi sahak menadenggat sahak maho pajak sormatua anggit tujulanon Martino do nanahon au kom Martino do buru tidak buru dah omma ulus pabowok las marohamuna majalo de buru dah amak parubuan perbuti baik kamu mah musik tahu parti Dinasada dituani Soboy siramoni Bosman rohamina purumi dong aku gabe
mehlah ayang go madar hela pason na hudok nakinon enggo hatok digararamu ada mu hatok dotok kuliah madar hela alai omahuro hati kina lasini roha dihita uluson unang dinilai nai berekam simbol doon ate pasu-pasu itu hamma jalo hamu nabal ka marhite-hite tangiang ni salhu na sahula-hula muna do situan na torok tarlumo bima amang pangula ni hurya di baheni jalo hamu ma madar hilaun di bagasalah seni roha dapola do honok ku godang akahata ala hamu amar pengalama kamu dang pola do honok ku unang buat perjujian dapola do honok ku madi boto hamu be ruhu-ruhu ni nadeng gado narwa ate lada gabe majalah horas Madar helaon bodama tu balarangoni lai hasian Oma sejolo do diulo sedak cepudi Idok sejolo sejolo do antong buti Allah kemat opung oma ulus mangiring ate Allah pung anggia matujulonon mangiring-iring akalas ni roha mangiring-iring martino dohon anak doh buru ate Allah pung da itu dah laida Allah pung asa anggia tujulonon dapotan las ni roha ate jadi si dohonok kutuh pung burjuho sekolah dapung dah Allah pung dalam aloho dapung dah asa dapot akasinita ni rohamu tulus na sinakapan ni rohamu jala dapot na niluluamu Allah pung asa dapot akasilas ni roha itu dapung dah Allah pung Oma ulus mangiring jadi on bolo di hutan ami di dok ulus sitorok bonang gabe tulang gabe ulus sitorok bonangon namar lapatan asabui langsung dipakai ate unang lamari mamakke bui langsung dipakai nah ayaku akau lucongono lamari do mamakke gabe jadi on langsung pahupuk ko mamakke asalas rohani badanna ate pakai modopung dah pajang umur muda sama tua modopung dah iya salam opung iya ya pung salam opung iya pirma poki bahul-bahul pacalongan pirma todimu pajang umur ho tujulanon jala luju-luju akapat sabotan di bapa do oduma dah Allah pung horas oke na itu dia namanya kita amang bro jadi songoni mak dihamulai nang dohot kamu itu ima dineng lapasatun ulus nagajak kami tu hamuna diduk na tua-tua gajang main na urur marwar bakuan asa si gajang umur mahamuna tujulan nyon hut sitorok pinopar matu sasaha may dinak kamarhite akata yang nami tu hamu marhite dulot tasadaryon di pasu-pasu Tuhan horas mahamuna tujulan doron songoni mahami hula-hula muna songoni malay kami itu si pasal nami mula gabe amang pade nami dinek pasatun ulus mahami tulay nami do iboto nami baik kamu musik na hobar tu si Gabi amang gabi Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila dia jatuh tak sampai terluka, sebab
Songoni mak. Pinasahak ma tu boru. Jadi dihita dia akan nomor pariban ia nakon ni toga si mamora boru bere nang iwe bere nasiak kuta asar pak kita son dohok nasiak medan Mau lihat di gudang ma di pasar rohanami tusuhat dari baca tekion Allah hita bulu hita malas ni roha di bangat sadarion sian namamu kau dota sampai tu na selesai jadi dihamu antinami si dohonok kusuhamu unang nilai dosa bereng ate segade ma jula na diholak kolang ni batu akahata naudi atarengani apo hamu ma isong ajabu ate Ma tu dohok di hoanggi pas do songon nani dok ni sima tuatta hatop adong nadiayahan bulu liling adong na pinetena jadi nu ngamar sakap ho diari nok salpu iko manggarar sulak-sulak pahopu tuhlah hulata marga manalu nu ngabe tulus di bagasan sadarion uli dohok dengkan dibani rohami saluhu nadiaka paribammu ima dia kana pasato dia ka ulos holong asanggia magajang barita na uli gajang mabarita na dengkan dihamuna jadi dihoanggi terlebih dihoda nak pesada anak tahun boy dong gak bisa pulus ada unang kami mendele ho urus dengkan asa sehat asa belga pasti kolahon unang mendele ho dah rohani jolma nomor sakadalana debata jahobado patulut solakanainna Amin. jadi di bani anggi songo dia biak karumang niulus na boy terpasatami tuh las marwa di badan marulu puluk nak di mate na tua adalah madok pidatik kukujur main natu atas tapian tusi hamu mangalaka tusi madapotan parsaulian Ma tu atau kepada halima emai sebatua main perlinggoman si borok amat tadu nomor tua luhu mai tau di parorot Ma tu atau kepada lu halima sahut sodalihan na tolu ay marjula-jula main sekolah-kolang di batu jula-jula naik beka mai sebagai sata tabu-tabu hata kadauli hata pasu-pasu nak pinasaan di saluhut situan na torok amat taraja nomor rahuta amat tak kepala desa pangula ni huria terlebih masian hula-hulata bona niari bona tulang-tulang suak songoni mah hula-hula akka pangalapan apu hamu mai martongan di jabu Ma saha mandauli saha madiar kedenggani tuang kita gabi dia wabak parmesi nami ni alam manogo pinolak botari paridana susu parlopan natabo disok kami neng Roma dia kaparibanna baik kamu majok mud Birong-birong, si birong-birong, nang birong-birong namang dodapon. Birong-birong, si birong-birong, nang birong-birong namang dodapon. Lau doau hasia, kusidikang doau makroye. Lau doau hasia.
Horas. Mata lanjut masih neber. Oh, lama namo toko itu asa tuan bersita bersita jalada. Sirukun mamarga itu borua doamu nada. Sirukun mamarga itu borua doamu nada. Songoni mah beri hasian. Rodo hami tulang, olat tulangmu 5 naking na holokoni. Rodo hami sudi lagi pedang rotor dina rodo sudi. Dang roba dan rodo tor di dari bereko hasian dah. Unang di bereko. Lagi non, au herat doa mereka. Lau hamu tu huta di bawah. Dang merah dia mujib tulang. Na buah di narok. Maradi pitulang. Oh iya. Oh sumaroha. Tulau salinai hadud dah. Dang alan si be. Olo tulang olo. Jadi beri hasian. Tuk pede bereko rumang ni ulo so unang nilai namang hafal na bereng da bereda pasu-pasu na ima perhitian nama siap kami siap tuatam calong pasu-pasuna so na idok nyamat na kiningan tibunin na adong pinarian na liling adok dinay mana jadi yang dia emak arah tidodot anak duk boron pau pukon tabani nang adong Asal tulang jadi dia mau parbusi nabi lepas satu ulos na tulang kamu mau sih no parbusi Gawe emang. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berat.
masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Jadi dihamu angginami alok nakot tinggal usik. Jadi nuaing diharorami sianon sian STM dohot sian kepala desa. Arani upang iduhami tuhamu unang masalah udusi berkamu. Nabalga pasu-pasu nema jalo hamu siat Tuhan ni. Jadi nuaing kami selalu narot kamunay pamay dulu honokku emis labadu tua din na palingoman siguro debatado nomor 2 liling mahita di parortat matutu matutu man si tutu yun nalote akata naudi akata ling kahata pasu dibuat saya ng ginala mo unang mamuba unang mau saya butima matutu Nang dobe, alaro ngulos do tanggarat tua ha amang dah. Jadi melatih matutu di ulat tasadarion manang ulam muna berkasilaban. Jadi di hamu main omma di nalau pasahaton ulus sian pemerintah siat terebos manang sian hutata. Jadi tuk songoni benon rumang nuluson las maro hamuna manjalo ate do siap PKK don ibu PKK tuinang bao media inang bao alado anggaran bolo pamuli boru hita siap kutata dong do anggaran di huta majalo hamu inang baui jadi mulate mari hita salukna bek kamu ma usi amang nahom bartusi Gabi. Ku mau cinta Yesus selamanya. Oke, lanjut. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Horas. Jadi atar soni mamang boru bolo ulu sarasya kami hirai majorana bu ya sahatanna. Lima dihita hula-hula na ginawaran niya kamang korota. Jumulo majolo kami madohata sa otikate. Gabi. Jadi tarsokoni do di hamuna amang baru. Tikyon rolo kami hula-hula maragaw tagalong. Mabuan ulos store orapo. Tung tipis pe uloson tung kapal ma panggohina.
Sotung ni berko ulus nabi ni tulang mon ala tipis pasu siat tulang mo ma jalo ima si dohonok kuto lai ngkuto lai dokkorokku pinatikom ma hujur di joloni tapian tu dia ma hamu mangalaka senapok ma parsaulian ma tutu jadi tarsongoni ma johata sembar kahutagan kurpasatai mama upasatame itu tusinaga dosoroha mau lihat ya song ini oleh sesuai undangan muna tuhami ina bersulang-sulang popu di bangsa tikyon asima tuturang itu hatta di pesak tuata me tua kapasu-pasu itu muna di son rodo hami di kami do songon ulus nomor rabu dalam nami don mangiru pasu-pasu tua matari bata angjak ma matari bata masuk-masuk tua muna setu kajang na murmuna pepek sarma tua hamuna songani nang popu ni wei cibur-bur magorang mai sasigantang umur mai 17 tahun puasa no asa sawan ni si tua-tua ma leh itu pinatikon hujur ditongani tapian manang turi hamu mangalaka saya jomok mangu dapat persaulian ma tutu asa emes tabatua ma parlinggongan si borok debatat tado siliat tua salu nama hamuna di parorok ma tutu asa ai merjulak-julak maina julak-julak nai tinahu tu tahu pasu-pasu nya kaula-ula muna saluhna katulang muna ape mai pasabu mua tua media baramuna aku mahamu mai martongan ijabu ma malaiku gabi sinaga oleh ate itu semua musuh pasatok upasatame itu tulang nabi si pahutar Sadahatama tu hula-hula nomor tindo dohon manalu sadahata sudi nomor hula-hula sadahata meta gabe pinasama pertikan pagi doa nama musik alaya dorang so dung sikko pandung di pasata munaka razani hula-hula ulus rabbi tu berem dohot tu borong unang majo turbulak kamuna ikororo ami manop hamuna salukna siruk boti ami karajani hula-hula nami mau lihat dihamu par musik nami Gabe mang. lapas haton nami ma ulus tok rabbon tu par kelengon nami baik kamu ma kodang naho partusi Gabe mang gabe. Iya, apa lanjut apa bro? Mana? Dari 10 orang adongan versi gajang-gajangi orang adongan di sana kami berbulu orang adongan jono kami bersakabi orang adongan dance busu di hotak bisa nabi nereng oras jadi hita burasu isot kita isot tole jadi songoni ma dihamuna rakarajani hula-hula nami tulang nabi pona tulang pona niari nami sudima satu hula-hula parsia hula-hula semas jukot tumpe songo dia nong dalam nami Roma manopa-nopa hamuna kerajani hula-hula songonata nama dua nama dokon dan sudah inna pulung na pesosako jadi palia dan sudah sopadi uhum pasahato hula-hula na pesipatu paun na sosadia sialania kerajani raja nami hula-hula nami mangarade mahamuna asarohami manopa-nopa hamuna saluhuna amang na malo nami
asa udah untuk kami usop patu pahami raja ni ula-ula nami saluhna pedamang musik nah bartusi Gabe mang Songama Jehovah dia berkata amin haleluya sigong langita dono di sira amin haleluya dari dalam persingkat tujuh luna amin haleluya nasong jalara sadia Jehovah amin haleluya endeho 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 amin haleluya puji Jehovah dia berkata amin haleluya karena si rohana suburung doibana amin haleluya naik dehon ma doa dia berkata amin haleluya alam diri ganti dasana tuhita amin haleluya dehon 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 amin haleluya jadi sungoni ma dihamuna ka raja ni ula-ula nami saluhna tu sungoni pe karaja nami nabu terpatu pahami dakolit palias matois tungi do pena terpatu pa martang yang mamu tu amat tadewata asanggia di liot Tuhan kagabena ni ula dihami tu sinurna papanan nami asabu hidup ujagar sani patu paun nami lama daputok kamu na saluhna ka raja ni ula-ula nami songonata nama tua madorono nami bagok dina nama halto dulu dina nama rupiah hora sematong hamuna saluhutna raja nula ula nami nama jalo tugat dana ma dihami parbere muna nama ngaliam sidok bote ke raja nula ula maulate amang baru jadi maulate mari tuhatta song sungni ma dihamu amang baru nami ditikyon tung maselas dorohanami dewek kamu akamang baru nabasa toh matutusung ni detuai pak ni gajat pak ni hora anak ni raja mujala si potoroha songon ni itu yang baru ni hutur dakka akada bungi ebeng rohamu manobba nobba hula hula muhu mardonga ebeng alani yang baru siang giat ma ditabai di bata di hamuna gabe mana ni ulamuna sinur nama pinamuna lam tu kajang nama urna muna lam tu bisu nama hamu tujulan neron song nerok ni situ tu ima sirohonon nami song nerok monai bagok nomor harto bagok nomor harto dulu nomor robian horas mahami nama jalo song ni mahamu nama ngalian hataki hatatabban sadahata sipuli hula-hula ima jadi maulate madihamu pargosenami dison lamani puli nama hami song ni tua ido tinaho mamual tio binatu pahung barat bamba si tio belum wasahata Sakit selalu saya sahabat menorangkan Horas jadi songoni madia hamuna tulang nami hula-hula nami margasi mamora debata raja ala nongasih kop sudesian hula-hula nami upasata ma partikian otu hamuna asa totong mahamu papun beremodok borumon martomani bagas upasata mi itu hamuna hula-hula nami margasi mamora
Abo ang isok pita sudi. Ngaboy. Warung depan sialapun. Wah, ima. Nakikeng kita baik persiapan. Jadi dihamuna ang ginamit tong marjejer jo hamot tong asa di boto ka pergelingotan non marjejer jo hamu bulis asa ta simpel ta bain ta simpel geser tukanan hurang depe tukanan tu sadu unang berlapis lomba asa tingkat barisan ay hamu nang terbuat tiamu barisan muna. Adong pupui harwa ulus nagajang namaon ulus panggabi dihamuna dalah hami mapangirion sa katulang mate unang bereng nilai ni uloson molo uloson sa situng na tradisi doon ditabatak atar tabaton uloson perhitian doon olo tulang olo jadi unang nilai doon bereng ate alay hami martangyang tua materi batak tuare mangihut asa ditabetu hatta dihamuna pacarian itabetu hatta hamu hai pason terlimuwi nyon patiduro anak patiduro pas-pason ni hatta marhiti tangyang nami atong panak songod dia benon ulos na lawas hibas haton nami tu hamuna ulos na gajang matutu barita gabe gajang barita horas bigyun nami dihamuna anak pinupus nami do boru nami songod ni majo dihamuna bere terlimuwi ma di boto nami te alang abetua itu gabe tulang gabe tangya kita tu Tuhan asa ditabai Tuhan panjang nimur alai nak nih ditabai Tuhan doa hai pason bolo saya gejang umur na dibar saya susah ita alai totong mo dibagasan hai pason ima tulang marhite tang yang nami jadi song nima hata nami perjulu Tuhamuna bere nami dohot boru nami jadi ada orang so tetapi majo di pasar tamuna tulang ulos nagajangi ulos panggabi tu berem dok tu baru usiko panong unang tor mulak kamu katulang mang nasongod dia pe rodo hami manop-manop pamuna saluna sidok boti ka dia muna tulang nami saluna oh mang boru alai ketepatan di kami tulang nami selek kami jo pertikia jo di tulang nami gabe dia muna tulang nami selek kami jo pertikia no Tuhamuna berkasi oping mulia madi hamuna hamuron nami mergasi mamora marhitek kulau naring ganon tupe hamu pasahaton kasilas ni rohai tu binubus munon ba sisa dapat doha mahida le gabe ajari isang lima bolo adong dupe ati buha adong namang dupe tami na merasa hula-hula na masuk di barisan namion hula kami jo pertikiam se nunga be ngasih kok betulang adong merasa hula-hula nunga holo buha boru nami saraha tamay tetapi pertikian ona teh gabi majalah horas atong malusong ni ala pasa atong mahida ulos nagajangon abang nama lo nami alian tangsong nona teh ate di yang gini ba boa adong dope nak sidi honammu Ido daong maksudnya boa adong dope nang dohon na bola sarap dia adong no adong na papur na tujawian nong na papu tujawian nong boy ya oke boy iya jadi sok non ulos na maluku tujawi parpudi bay oh lo ulos solong majuta pasaha atau ngamang nama lo nami neng pasaton ulos solong pahami tu bere nami do tu boru nami do tu pahupu nami on bay namang musin na upartusi gimana betul
kirang marasoan orang pagi mampu sia-sia orang dia anak cira jalani doa kirang marasoan orang pagi mampu hidup malu sakit si peraki sama mai regio di supang badani sia-sia orang dia anak cira jalani doa kirang marasoan orang pagi mampu sia-sia orang dia anak cira jalani doa kirang marasoan orang pagi mampu Luson aroko satu hutan daerah di luar sana Bos paruh hari daerah di Burung Auro Setiap sana perjalanan di luar sana Bos paruh hari daerah di Burung Auro Setiap sana perjalanan di luar sana
sia itu tulang masuk kian urip pura sia itu ahogan ulang sia kok ahogan ulang sia kok di no pena masai ahogan di no pena masai Jadi songonima adorang soi pasahat tamuna ulus pangapun lima papo berem doh borum tulang. Martawani bagas jumulu mahami Romano pano pahamuna karajani. Setawi jo mang leban. Aladong nih ketinggalan. Oh itu gabe. Pasahat. Songonon amang baru. Kebetulan orang nakin kiriman. Roro lagi tuh pesta termasuk camak sianan, bakku sia siorbo, dengan tubuh kusian, nulior lupa warna. Oh, jadi nak kini adalah permisi nak perpudi mau nikmat bangun. Gue dia nong talak hata, asal sebuah lah nain ide. Jadi satu pasah masuk tuh berikut zon, kiriman nasi daun, asa nulis nadin kan nanti. Oh. Beda pola. Nampol mar musik. Lo mari iulit cun masuk nih. Ano pela pasahatnya lo madugu mar musik. Tulang sasi horbo. Siapa jabur mon? Oke mak, oh loh, gabe mah tulang gabe. Mau lihat mah tulang. Jadi songoni mah dia mau katulang nami alanu ngasikop. Di pasar tamuna ulos sitoro rabu. Anggiak matutu songotang yang munai nendok di badamu manendok tordim. Gajang ma barita gawi, gajang barita horas di bere modo di boru modo di pahopumon. Oh lah mang baru. Di sialani akar rajani ula rajani tulang. Dok tulang nami si hoping. Di baksa tikion. Rodo hamil lawan dapat kamu na. Tumpe songo dia songo padi uhum nami na apa bui terpasat nami marado kamu na. Saluhu na tulang nami. Las maruani badamuna. Songo nata nama dua nama dok. Dan sudah indah pulung nang pesosako jadi palia. Dan sudah sopani uhum pasahato hula do tulang nang pesi patu paun sosa dia. Sialani mangarade mamu saluhna tulang nami do na tulang nami asa rohani mandawat tu kamuna. Among nama lo nami. Udah jo amang leban. Asa usop pasuk panami. Amang leban. Satu kecil. Aduh satu kecil leh. Alana idu dengan na. Las rohanami mamer kadungan tuna meneson. Mamalete hojo di harorongan manghutuk kami di son mangulo sibir nami. Boy manong itu lang law sekali mengapion hai don no. Bolon lah manugu naman noni. Oh lo ma. Makamalete na kadungan tugondo. Oke. Jadi songoni madi hamuna hitan war maranggi na adong di son tarlumubi. Macelas rohanami gukun nami tutong radiru hamuna. Rapak kita pasaton ulus tor rabu tu berita di bagian tikyon. Di hamuna kita nama maranggi peparan do putus itu gua di beter aja. Tungu jadi sondok boru nami ber nami. Atong nang song ninang hahanami manurung do boru manurung. Anggia madu itu di pasu-pasu tu hatta lam tu sedana rohat tu karena mengiuton. Atong sudena hinauli pabena munai tu hatta ma nama balos. Song ni mahata nami sian bona suton mau lihat. Mau lihat. Amang nama lo nami. Asa usop pahami salu na hula nami on. Beda bang musik na bartusi. Pasano.
los nai Dido maka hata porai Bintang narung diris Ogun nasumoro Anak petung riris Baru petung dorong Songon bintang di langit Bintang narung diris Ogun nasumoro Anak petung riris Baru petung dorong Songon bintang di langit Hora samu ama Hora samu inang Hora sita sude Nahulu di son Sahat-sahat di soru Sahat matu montean Lele kita mangolu Sahat tu barhorasan Sahat tu panggadeani Sahat-sahat di soru Sahat matu montean Lele kita mangolu Sahat tu barhorasan Sahat tu panggadeani Jadi songoni ma dihamuna katulan dok natulang nami saluhuna. Molotung pesongoni nabu terpatu pahami. Soba nami soba hum nami mendapat kamuna karajani hula hula. Dang holit palias matois tungi dopena terpatu pa. Martangi yang mamu tu amata debata. Asang giat dilihat Tuhan dihame kagabenani hula. Tu sinurna papahanan nami. Asa boy ujagar siani dope. Lau patu paun nami dia kadiulau nauli dope. Tu joluan naron. Sidok boti mahami akar rajani ula nami. Bau lihat mah dihamu amang buru. Jadi song nimang giate. Peti bakun hatam plus pasat ni. Telu sujudengkan hatan ini pemurtate. Gabi majalah horas dia munasi amang buru nami. Ibaga satikion lasroha nami. Molo hatamu nakin holan hatamar sobbado rohamu mendapat kami. Alai tanda mahamu nama lemar roha jalan maroma cari. Songon hatani nama tuai meduk ni hutur dakka madabu kai bibing-bibing. Hape roham bersobba lasbek kamu tangan nami marisi ebing. Mau lihat mamang boru. Angge ma tua ka ari namang ihut marhitang yang nami di tempat Tuhan terihamuna sikat ni pabenamuna akan nauli nadenggani. Songon ni mahata nami duhamuna amang boru nami. Gabir raja ni. Jadi song ni manggia dok mahata las pasat ton ulos menunggu berita tutungan di bagas. Gabi. Iya. Boya terpajulu tulang matuson. Iya. Napi sangapan saluna barburun nami song ni ulah kutulang nami terlumubi tu donga tu nami haha anggi song ni bere nang boru saluna itikyom perjulu melihat terpetutuhani namanya tiki nauli dihita marepason ganupsian bagas tabe pazupabuhi diulaon sadarion sada pasupasun nauli day yang tidak terhingga mula tiron aku perjulo di saluna roromuna tungpe kami napasaton ulus bereon di sada baad dohita ke abang akan aku dison masalah rohaku alih titip perjulu sebelum nang selesai untuk hama kanak namin opos